Nagpapabilin nga bastante iton supply ug estable iton presyo hit bugas ha syudad han Borongan base it ikinasemana gindudumara nga regular price monitoring hit lokal nga pamunuan ipinaagi hit City Agriculture Office ha pira nga agro-fishery commodities, partikular hit bugas ha Borongan City Supermarket ha P. Limbawan Street han Miyerkules, Hunyo 3. Ini nga pinakauri nga retail rice price monitoring kon diin ginsiha an presyo han bugas han 10 nga rice retailer sa nasabi nga merkado ngan adi adton presyo han bugas. An pinakabarato nga bugas in spotted rice nga mapapalit ha 40 pesos, ngan an sambulawan nga tag 45 pesos an kada kilo, ug may-ada liwat tag 50 pesos ngada 59 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an native rice nga laon in tag 48 pesos ug 50 pesos an presyo han kada kilo. An native rice in mapapalit ha 55 pesos ngada 58 pesos an kada kilo. An red tanner in mapapalit ha 60 pesos ngada 62 pesos an kada kilo. An brown rice in tag 70 pesos an kada kilo, an black rice in 110 pesos an kada kilo. Samtang an pilit nga busag an presyo in 70 pesos ngada 80 pesos an kada kilo, ngan an tapel in tag 120 pesos ngan tag 130 pesos an kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada 2,300 ngada 2,800 pesos an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada pa 1,968 ka sako an ihap hit naka-stock nga bugas sa nasabi nga retailers, ngan nagpapabilin nga bastante ug estable iton supply hit bugas sa syudad. Samtang nasabi nga mga presyo han bugas in haros parehas han gindumara nga price monitoring han City Agriculture Office sa nasabi nga merkado han naglabay nga mga bulan han Abril ug Mayo. Kaupod ni City Agriculturist Claire Abubo in pira nga mga kawani han City Agriculture Office sini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agro-fishery commodities sa syudad han Borongan, ha superbisyon ni City Agriculturist Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.